Shwmai bobl, Amir Davies Rana sydd yma, a dwi'n gweithio fel cyflwynydd. Dwi'n gweithio fel cyflwynydd i agency o'r enw Regan Talent, a hefyd dwi'n rhedeg fusnes hunan fi o gwmpas ysgolion yn neud cyflwyniadau a gweithgareddau iaith o ran vlogio. Rhywbeth dwi hefyd mynd i sôn amdano i chi heddiw. A hefyd dwi yn rhedeg fusnes, cwmni cynhyrchu fideos, promotional videos ar gyfer busnesau a brandiau hefyd. Mae iaith Gymraeg wedi bod yn hollol bwysig, wel dim hyd yn oed bwysig, mae wedi fod yr asgwrn cefn tu ôl gwaith fi erbyn nawr, a y mwyaf fi wedi bod yn gweithio yn y cyfryngau Cymraeg, yn neud y bit Cymraeg yma, y mwyaf fi'n deall pa mor bwysig ydy e. Mae fwy o cyfleoedd. Mae'r iaith Gymraeg wedi bod yn fanteision mawr mewn pob swydd fi wedi wneud. Ti'n modd, oedd wedi rhoi fi ar blaen y restr o cael ei ystyried i gael y swydd pan o'n i mewn siop coffi, i bwytau, i Tesco's a hyd yn oed nawr. Mae'r Cymraeg yn meddwl mor gymaint i fi. So newch yn siŵr chi'n sticio ato fe. A felly, dwi yma heddiw gyda Coleg Cambria i gyhoeddi cystadleuaeth. Cystadleuaeth a tipyn o challenge hefyd. Challenge i'w wneud gyda vlogio. Mae vlogio mor syml, ond mae mor effeithiol am yn denu sylw bobl. O ran tips am sut i vlogio de, bod mor syml a mynd a'ch ffôn chi, dala fe o flaen chi a recordio. Does dim rocket science iddo fe chwaith. Ond beth sy'n bwysig yw'r ffaith bod chi yn dala fe at lefel sydd yn rhoi eich llun yn y sgrin chi'n gweld. Fi ddim rhy agos, fi ddim rhy bell, fi ddim rhy dawel, na dim byd fel hwnna. So mae ongl da yn gallu creu fideo da. A mae ongl da neu chi edrych yn dda hefyd. Y peth nesaf, tip bydde sain, newch yn siŵr pan chi yn dal eich ffôn chi, bod eich llaw chi ddim yn rwystro y speakers, achos mae hwnna'n gallu bod yn poen pen amser chi wedi recordio vlog hynod o dda, a wedyn chi'n gwrando nôl i fi a chi'n methu clywed e. Gole yn gallu bod yn elfen bwysig hefyd. Y gole fwyaf bwerus sydd gyda ni yw gole y haul. So newch yn siŵr pan chi mewn ystafell neu tu allan bod gole y haul yn syrthio ar gwyneb chi neu chi'n edrych yn dda eto. Be chi ddim eisiau yw gormod o cysgodion. A wedyn, y peth mwyaf amlwg a mwyaf syml yw jyst siarad yn glir gyda lot o egni, lot o wenu. Nawr o ran y vlog ei hun, mae'r cystadleuaeth yn syml a mae yna wobr arbennig o 50 pint i ennill. 50 pint, just fel la. A mae'r reolau yn syml a'r cynnwys yn syml hefyd. Gyd sydd angen yw vlog am unrhyw bwnc o gwbl. Alla fe fod yn rhywbeth chi'n hoffi, rhywbeth chi'n gwneud, neu rhywbeth chi'n astudio, neu rhywbeth chi yn neud o ran gwaith chi hefyd. A weithiau mae'r pethau mwyaf syml gallu bod yn perffaith. Enghraifft, fi wedi gwneud lot o gwaith vlogs amdano bwyta, siarad a teithio. Felly, o ran y reolau, maen nhw'n syml, ond yn bwysig hefyd. Mae rhaid i'ch vlog chi bod rhwng 3 funed a 6 muned o hyd. A wedyn y peth nesaf bydde bod yn greadigol. Mixwch e lan, pidwch bod yn standard, pidwch a copio unrhyw un arall. Ac y peth mwyaf bwysig yw i beidio regi, pidwch bod yn gwleidyddiol. Don't get political, sy'n eisiau fe. Pob lwc byddai yn cyhoeddi a beirniadu yr enillydd, felly ewch amdani.